Seo dhuibh an sgeulachd, Òrach agus na Trì Mathan. Aon, dhà, trì. Bha ann a siud roimhe trì mathan. Bha Dadaidh Mathan mòr, mòr, Mamaidh Mathan meadhanach mòr, agus Baby Mathan beag bìodach. Bha iad a' fuireach còmhla ann an taigh sa choille. Agus anns an taigh aca bha trì sèithrichean aca. Bha sèithear Dadaidh Mathan mòr, mòr. Bha sèithear Mamaidh Mathan meadhanach mòr, agus bha sèithear Baby Mathan beag bìodach. Agus bha trì leapannan aca. Bha leabaidh Dadaidh Mathan mòr, mòr. 'S bha leabaidh Mamaidh Mathan meadhanach mòr. Agus bha leabaidh Baby Mathan beag bìodach. Agus bha trì bobhlaichean brochan aca. Nise, aon mhadainn, nuair a dh'èirich a' ghrian, bha na bobhlaichean brochan aca ro theth. Agus mar sin, ghabh iad cuairt sa choille. Ach bha cuideigin eile a' gabhail cuairt anns a' choille. 'S e nighean bheag a bh' ann, leis an ainm Òrach. Chunnaic Òrach taigh nam mathan anns a' choille. "An dùil cò tha a' fuireach an seo?" thuirt i, agus choisich i a-steach. Chunnaic Òrach na trì bobhlaichean brochan, agus bhlais i bhon a' chiad bhobhla mòr, mòr, ach, ò, bha i ro theth. An uair sin, bhlais i a' bhrochan bhon dàrna bobhla, ach bha sin ro theth cuideachd. An uair sin, bhlais i a' bhrochan bhon treas bobhla beag bìodach, agus bha e dìreach ceart, agus dh'ith i e air fad. Chunnaic Òrach na trì sèithrichean. Shuidh i anns an t-sèithear mòr, mòr, ach bha i ro chruaidh, ro chruaidh. An uair sin, shuidh i anns an t-sèithear meadhanach mòr, ach bha i ro leathann. An uair sin, shuidh i anns an t-sèithear beag bìodach agus bha e dìreach ceart. Ach an uair sin, bhris e. Ah! Thuit Òrach. An uair sin, chunnaic Òrach na trì leapannan. Dh'fheuch i cadal, dh'fheuch i an leabaidh mhòr, mhòr, ach bha i ro chruaidh, ro chruaidh. Dh'fheuch i a-rithist an leabaidh mheadhanach mhòr, ach bha i ro bhog, ro bhog. Ach bha an leabaidh bheag bhìodach dìreach ceart, agus cha b' fhada gus an do thuit i na cadal. Cha b' fhada gus an do thill na trì mathan dhachaigh. Thuirt Dadaidh Mathan, "Bha cuideigin ag ithe mo bhrochan-sa." Agus thuirt Mamaidh Mathan, "Bha cuideigin ag ithe mo bhrochan-sa." Agus thuirt Baby Mathan, "Bha cuideigin ag ithe mo bhrochan-sa agus chan eil càil air fhàgail." Ò. Baby Mathan bochd, bhiodh an t-acras oirre. An uair sin, thuirt Dadaidh Mathan, "Bha cuideigin a' suidhe anns an t-sèithear agamsa." Thuirt Mamaidh Mathan, "Bha cuideigin a' suidhe anns an t-sèithear agamsa." Agus thuirt Baby Mathan, "Bha cuideigin a' suidhe anns an t-sèithear agamsa agus tha e briste." Baby Mathan bochd, ò bhobh. Chan eil brochan aige, sèithear aige briste. Och, ò bhobh, bhobh. An uair sin, choisich na trì mathain a-steach dhan t-seòmar-cadail. Thuirt Dadaidh Mathan, "Bha cuideigin a' cadal anns an leabaidh agamsa." Agus thuirt Mamaidh Mathan, "Bha cuideigin a' cadal anns an leabaidh agamsa." Agus thuirt Baby Mathan, "Tha cuideigin a' cadal anns an leabaidh agamsa. Seall!" An uair sin, dhùisg Òrach. Ò, ò. Bha na trì mathain uabhasach fiadhaich. Ò, bhobh. Leum Òrach a-mach às an leabaidh agus ruith i air falbh a-mach às an taigh le fruis. Agus chùm i oirre a' ruith gus an do rug i an taigh aice fhèin. Sin agaibh deireadh an sgeulachd. Tapadh leibh.